Ukioq manna 2014-imi badmintonimik nunatsinni pissartanngorniunnerit ingerlaneranni Nuummi Illorsuarmi timersortarfissuarmi aallakaatitsinissatsinnut tamassi isiginnaartut tikilluaritsi. Uani unammisaqattaarnerit ataasinngormalli aallartinnikuupput, inuit 294-ioqqooqqaat peqataallutik illoqarfinninngaanniit Nanortalik, Qaqortoq, Narsaq, Paamiut, Nuuk, Maniitsoq, Sisimiut, Aasiaat Ilulissallu peqataasoqartillugit. Unammisaqattaarnerit aallaqqaataaninngaanniilli assut nuannersimapput, tassa oqaluttuarisinnaavarput maani pissartanngorniunnerni badmintonimi U15-ininngaanniit taasartagaat, tassa 15 inorlugit ukiullit niviarsissat nukappillu imminnut unammisaqattaarput, taamatuttaaq aamma U17-it, U19, taamatuttaaq aamma taakkua tullialugit inersimasut arnat angutillu aamma unammisaqattaarput. Tassa unammisaqattaarnerit Nuummi imatut aaqqissuussaapput: ullaakkut 10-ninngaanniit aallartittarput, ulloqeqqata tungaanut unammeriarlutik, unillatsiarlutik, neeriarlutik ataatsinut aallarteqqittarput. Taamatuttaaq taava tallimangeqqata missaani tungaanut unammisaqattaarnerit ingerlanneqaqqittarput. Tassanngaanniillu unillatsiarlutik unnukkut unamminerit aamma nangeqqinneqartarlutik. Unamminerit takissussaat aallaavigalugu tassa nalinginnaasumik unnuk ulloq immaqa 12 timer missaani tikillugu unamminerit ullut tamaasa ingerlanneqartarput ullaarminngaanniit unnummut. Taava maannakkut tassa NUAP suleqatimma uani aallakaateqassasoq oqaloqatigissavai Anga Piitaq, uani immiussaanngitsoq kisianni toqqaannartumik apersussavaa, takanna. Aajukua U17-ini bronzennanniutilersut sungiusaasui, Anga Peter Edvardsen, arsarnerit Narsaminngaanneersut sungiusaasuat, una unammineq ilissi qanoq ilimasuuteqarfigivisiuk? Tassa soorunami unammineq aallartilerami pissanganassaaq taakkuulluni kujataamiiginnaallutik tre-nngorniutilerami. Iannilu Nuunnulu aatsaat ilagiikkamik. Taamaakkami aamma semifinalimi ajorsalaarami annikitsuarakasummi aamma naligiinnissaa ilimanarpoq. Apeqqutaavoq ullumikkut taakkua ilagiittussat ullugissaasanersut. Tassa kredsmesterskabit aamma Kujataani ingerlanneqartareermata qanoq naligiitsigissagunarpa uku? Tassa oqarnittut naligiissinnaapput, immaqaluunniit aamma illuatungaani aamma oqinnarsisoqarsinnaapput ullugissarneq apeqqutaalluni. Taava apeqqutaasooqqikkit ullumikkut qanoq unamminermini qanoq ataqatigiittutiginersoq apeqqutaasorujussuusarput. Aajuna unammisassaasa sungiusaasuat Michael Abelsen, NBK, Nanortalimminngaanneersut, ilissi qanoq uunga unamminermi ilimasuuteqarpisi? Tassa naatsorsuutigaara naligiitsissat, aamma kredsmesterskabimi takoreerparput qanoq pikkoritsigineri. Ukua NBK-minngaanniit siorna ilagileramik neriuuteqarnalaarpoq. Kisianni ukua NBK aappaanniittoq landsholdimi misilittagaqalernikuugami taanna apeqqutaasooq qanoq unammilluartiginera. Tassa Ian Enoksen. Aap, aap. Tassa ukiut kingulliit Kujataani inuusuttuaqqat siuariartortupilussuupput, qanoq iliorlusi una suliniarassi taamatut killittusi? Aggertuarneq taavalu nukarliit sammillattaarlugit ingerlaneq. Taava taakkua qiimassartarlugit takutinniartarlugit ukua U17, U15 qanoq angusarissaartut qanoq sungiusarluartiginerit taakkununnga maligassiuitillugit amerliartorpugut. Anga Piita, aamma ilissi ukiorpaalunngorpusi inuusuttuaqqanik assut siuarsaallusi, qanoq iliorassi maanna killiffissi ilissi anguvisiuk? Tassa soorunami suliaq annerteqaaq aallaqqaataaninngaanniit. Uani taasavarput ila aggertuaannarneq, taavalu unammisartunik pikkorissaajuarneq. Sungiusarneq immikkuullarissamik sungiusartariaqarpugut pitsaasut angussagaanni. Taavalu pinngitsoornani pineq tamaasa aggertarnissaq, sungiusarnermilu sungiusaasumik ataqqinninnissaq. Taavalu unammisartut aamma ataqqinissaat. Taava aamma una tikilaarusuppara uagut eqqinnikuugatsigit Kujataani naapittarluta GM-erteqareeraangat Kujataa Cuppi sunniuteqartorujussuugami Kujataamiunut. Taava niveau qaffakkiartuaarmat ukiut kingullerni. Aamma GM-ernerit eqqarsaatigalugit taamaakkami aamma tamakku kivitseqataasarami unammisarnerit GM avataatunga. Tassa sæson sivisutsilaarlugu uagutsinnut Kujataamiinnut naapissinnaasunut iluaqutaaqigami taanna. Taanna Nanortalimmiut qanoq sunniuteqarpa GM-ip kingorna naapittarnersoq? Sunniuteqaqaaq ingammik maani isaasilerlugu U11, U13 ilaasinnaannginnamik, ilaasinnaagaluarput kisianni immikkut killiteqaqqaarneq taanna pisarami. Immaqa kredsmesterskabimi anguttut kisianni uagut ilaatittarparput, taamaattumik Kujataani kuppi meeqqat nuunnerusoq, taakku siunertariliit unammisarneq eqqikkatsigu malinnarpoq, qaffassaataavoq, iluaqutaavoq. Soorunami aamma angajoqqaat tapersersuinissaat taanna pingaaruteqarpoq assut. Unammisitassi piareermata unammilluarisi. Aa, qujanaq. Qujanaq. Tassa unammisassatsinnut, malinnaaffigisassatsinnut, aajukua U17-it maannakkut aallartipput, tassanilu unammisussat malinnaaffigisassavut mixed doublemi U17-iupput, tassanilu unammissapput soorlu aatsaannguaq Nuap oqaloqatigeerai tassa pikkorinnersut naatsorsuusalut angusarissaartussalut naatsorsuussat tassa Nuno Sørensen aamma, Nuno Sørensen tassa arsarneq Narsaminngaanneersoq taavalu Ian Enoksen MBK Nanortalimminngaanneersoq illuatungaaniippullu nummer 7-itut inississimasut Arnannguaq Abelsen aamma Carsten M. Andersen, taakkua Nanortalimminngaanneersuupput. Tassa uani unamminermi bronzennanniuttut malinnaaffigissavagut. Taamaammat massakkut marlunnik pointeqarlutik naligiikkallarput. Nanortalimmiut maanna pingasut pointeqarlutik siuaqqalaarput. Tassa Ian Enoksen qanittumi Fairbanksimi Arctic Winter Gameseqarnerani nunarput sinnerlugu unammeqataavoq. Nanortalimmiunut unammeqataasoq. Aap. Tassa takusinnaasavut malillugit uani immaqa isiginnaartutut ilisimatitsissuutigisinnaavarput uani malinnaaffigisatsinnut unamminermi dommereqarmat. Taamatut taava aamma saneqaatungaani linjiani taakkunani aamma dommereqarlugit inissinneqarnikuupput. Taamatut taava uani aamma soorlu uani illuatungaani assimik takusinnaasarput tassa Michael Abelsen, Nanortalimmiut sungiusaasuat aqutsisuat unammisumik tunuani ingilluni aqutsisoq, taamatut taava illuatungaaniilluni Angapiitaq aamma. Tassa una maannamut aallarniutigalugu tassa qulutoorisinnaavarput unammisaqattaarnerat maannakkuminngaanniit tassa malinnaaffigisassavut assigiinngitsuummata. Taamatut taava aaqqissuisut nunatsinnilu badmintonertut kattuffiat suleqatigalugu uani ullumi aallakaatitsinissat aaqqissuussaapput, imatut tassa unamminerit ullaatungaani maannakkut aallartittut malinnaaffigalugit ingerlassuugut. Tassa ulloqeqqata tungaanut naatsorsuutigivarput tassa unammineq ataaseq minutsit 7 immaqa halv time tikillugu ingerlanneqartarumaartoq. Tassa unamminerit tallimat ulloqeqqata tungaanut bronzennanniunerit annerusumik malinnaaffigalugit ingerlasussaavugut. Taassumalu kingorna ataatsiminngaanniit unammisaqattaarnerit nangeqqinneqarpata inersimasut pissartanngorniutivinnerit tallimaasut aamma malinnaaffigissavagut. Nuap pissanganaalussapput ingammik inersimasut ulluni kingullerni ingammik ippassaq unnukkut assut annertungaatsiartumik unammisaqattaarnerit ingerlanneqarput, tassannga pikkorinnerit aamma imaluunniit nummer to-triusullu tassani inissinneqarlutik. Tassa ilimagisinnaavarput iligiiaarnermi sukkasoorujussuarmik arsaq ingerlateqattaarlugu nuannersumik unammisoqarumaartoq. Angutit inersimasut ippassaq pissanganaqisumik finalertussarsigamik. Tassa B-67-iminngaanneersut iligiit marluk finalimut ilanngupput Jens Frederik Nielsen aamma Mads Nyvold iligalugu. Frederik Elsner, Mininnguaq Kleistilu iligiillutik illuatungaani unammisuusussanngortut. Tassa maanna pointit tappanilissaata tikinnerani oqaloqatigilaarnissamut periarfissaqarput. Tassuani atii allanngortilaarumaarpagut tassuani unammimmata. Arnannguaq Abelsen, Carsten Andersen, Nuno Simpson aamma Ian Enoksen. Arnannguaq Abelsen, Carsten Andersenilu NBK Nanortalimminngaanneersuupput, taavalu unammillugit Nuno Simpson aamma Ian Enoksen. Nuno arsarnerminngaanneersuuvoq, taavalu Ian Enoksen NBK Nanortalimminngaanneersuulluni. Tassa iligiiaarnermi arnat angutillu aammalu arnat angutit akuleriillutik unammisaqattaarneranni klubbeqatigiinngikkaluit iligiissinnaatitaasarput. Ian Enoksen aamma Nuno Simpson maannakkut 12-inik pointeqarput. Tassa sungiusaasuusut oqaloqatigiillatsiarneranni nalorninaqqaaraluarpoq naligiikannerlutik unammissanersut imaluunniit arlaannik siuariataassanersut, maanna malunnartumik Ian Enoksen aamma Nuno Simpson siuaqqallualerput. 14-inik pointeqarlutik arlatik arfineq-pingasunut pointeqartut. Malunnartorujussuuvoq imaak arsamik atuaasarnerat taamaluta aamma aalajangiipallattarneq arsap sukkassaa malillugu inissisimatunga aallaavigalugu taakkortai assut malunnarpoq allaassuteqareersut. Maanna Ian Enoksenikkut 15 pointeqarput arlatik qulingiluanik pointeqartut. Tassa unammersuarnerit sapaammi unnukkut aallartipput. Unammersuarnerit aallartilerneranni angalaniarnikkut Kujataaninngaanniit peqataariartortussat kinguaattuungaatsiaraluarput. Taava ataasinngornermi unnunnerani tikimmata unamminerit tulleriiaaginnavillugit ingerlateqattaaramikkit pilersaarutaasoq angummaffigilertorpaat. Tassalu ullumikkut unammersuarnerit naggaserlugit unamminerit 487 sissaat naammassisorlu pissartanngorniunnerit naammassissapput. Unamminerpassuupput tassa unammiffiit paanit sanileriiaat tallimat atorlugit sapaamminngaanniit ullumikkut arfininngorneq ilanngullugu unammisaqattaarnerit ullaaminngaanniit tunnussuarmut ingerlanneqaqattaarput. Taamaattumik aamma qasujaassuseq assorujussuaq apeqqutaavoq. Unammisartut inissisimanerannik. Tassa aamma ilai singleinit doublemik marlukkaarlutik angutit iligiit taava arnat angullu taakku unammisaqattaarnerat aamma eqqalaallugit ilaaneq imaluunniit nalunaarsimaneq aallaavigalugu unamminerit aamma ingerlanneqartartut. Carsten Andersen Arnannguaq Abelsenilu maannakkut 14 pointeqarput. Aatsaannguaq arsamik aallartitseriarnertik iluatsinngimmassuk. Ian Enoksenikkut Nuno Simpsonillu arsaq aallartippaat. Tassalu sætti siulleq taamaasilluni naammassivoq. 21. Ian Enoksen. Aamma Nuno Siemsen. 21. 14. 14-imik. Ajugaasut. Sætip aappaani ajugaasinnaagunik tassa bronzennattussaassallutik. Tassa ukiorpaalunngorpai Anga Peter Edvardsenip uani tunungasup Narsarmiut inuusuttuaqqatassut sungiusaasutut aallulluarlugit. Aamma ukioq manna Arctic Winter Gameseqarnerani Alaskami Fairbanksimi kalaallini sungiusaasutut ilaavoq Anga Peter Edvardsen. Tassa ajunngilluinnarpassuit taamaattut inuup ukiorpassuarni aamma timersornerni taamatut aallusseqalaallutik ingammik, meeqqat inuusuttullu ukiuni kingullerni taamatut aallulluarneqarnera aamma assorsuaq nersorujussuuvoq. Michael Abelsen aamma ukiorpassuarni timersornermut Kujataani suleqataasarpoq, siornatigut siuterumi Nanortalimmiuni aamma arsaateqataasarnikuuvoq. Aap. Tassa eqqaamasarpara arpattariaasia immikkuullaariit tassa eqqaamasarpara arsaattartoq. Suu. Tassalu sættit aappaat aallartissinnaanngortoq uani unamminermi aqutsisuusoq Jørgen Krogstad nalunaarmat aallarteqqipput. Tassa taamatut iligiiaarnermi aamma arsaq aallartitsinermi arsap portussusaata qanorlu inissinnera apeqqutaasorujussuuvoq, makku pikkorinnerit aallarteriarneqartoq, arsaq portunaarneqarniariartoq. Imaluunniit piuminarpallaamik aallarteriarneqarniariartoq ingerlatiinnavissaq masserlugu illuatungaani aterneq tutsittarpaat. Aap. Assorsuaq Jan Enoksen massigillunilu takunnillaqqippoq aamma. Suu, aamma sukkagami assut. Aap, ingerlariaasiani assut atuallaqqilluni assut aamma. Tassa ualeruartornerani ulloqeqqata kingornatigut inersimasut aallarteriarpat naatsorsuutigissavarput manna Nuummi Illorsuit timersortarfik nungaatsiarnissaajaasiit. Suu, tassa. Uku unammiffigisaata saneraat aamma immikkut issiavilersorlugu maanna piareersarneqarnikuuvoq. Ulluni kingullerni malinnaaffigisani tassa tamaani unammisaqattaarnerni assorsuaq angajoqqaajusut, kammalaatit kingutit tamaanga ornigullutik ilaquttatik illoqarfininngaanniit allaninngaanneersut malinnaaffigiartorlugit nilliasarneri qiimallutik, hurraartuuttarlutillu, qularsaasarlutillu pisut assorsuaq nuanniittarput malinnaaffigalugit imaat unammisaqattaalissaraanngilaq. Aamma takulluarnartorujussuuvoq illoqarfiit arlariiaartunnguamik massakkut suleqarnermi ingerlalluartut. Aap. Uani takuagut bronzennanniuttut qavaat Narsarmiut Nanortalimmiullu. Aap. Aamma avannarpasinnerulaartut Paamiormiut massakkut aamma ukiuni kingullerni ingerlalluartorujussuanngornikuupput inuusuttuaqqani aammalumi Arctic Winter Gamesimi marlunnik niviarsiaqqani peqataatitaqarlutik. Tassa oqaatigisinnaavat ataatsimeersuarnermi tassa taanna aamma Nattoralimmiut Paamiormiut. Isai oqaluttuarisimavaa aamma tassani ukiuni kingullerni tallimani pilersaarutitik taamaalilluni aamma illoqarfimmi niuertuninngaanniit tapersersorneqarnertik allisarniarlugu aamma suliniutit assigiinngitsut aamma saqqummiussimallugu nuannaartorinaqisumik aamma. Tassa Isaias Petersen Nattoralimmiut Paamiuninngaanneersoq sungiusaasuat. Maannakkut Carsten Andersen Arnannguaq Abelsenilu 11-imik pointeqalermata minutsit oqaloqatigilaarnissamut periarfissaqarput. Tassa første sætiminngaanniit naleqqiullugu ingerlalluarnerupput. Suu. Malunnartumik aamma qularnanngitsumik Michael Abelsenip aqutsilluarneratigut immaqa aamma taamatut ingerlariaatsimik uani assigiinngitsut pequlaasinnaasut kaammattuutit iliuusissat assigiinngitsut oqaluttuaralugit pisimassooq taamatut. Carsten Andersen aamma ataasiakkaarnermut unammisaqattaarnermut unammersuarnerit ingerlaneranni assut unammilluaqattaarami massakkullu aamma qasulernerani malunnartoqanngivilluni unamminerpassuanngoraluartut. Unammineq aallarteqqissinnaanngorpoq. Pointinik pingasunik maannakkut siuarput. Jan Enoksen sakkukinaalaalaarlugu illuatungaanut pisinngimmagu Michael Carsten Andersenikkut Arnannguaq Abelsenilu pointinik pissarseqqipput. Tassa mixed double-imi tassa pingaartorujussuugami taamatut takusinnaasatsinnik tamatigoorluinnaavi inuusunnerusuni angut tunuaniittarpoq niviarsiararlusi siuaniittarluni. Kisianni inersimasunut nuukkaangatta allannguallalaartarpoq taanna, amerlasoorpassuartigut arnarlu angullu sanileriillutik imminut illersortarput. Uani sættimi nalinginnerungaatsiarlutik unammipput. Ja. Sættimi siullermi. Ja. Jan Enoksenikkut siuaqqangaatsiaraluarmat massakkut Carsten Andersenikkut Arnannguaq Abelsenilu ingerlalluarnerulerput. Carsten Andersen iluateqattaaramiuk, Jan Enoksen taakkua siumuinnaq ingerlattagai imatut illuatungaanut, una arsaq ingerlaffianinngaanniit illuatungaanut nooriasaartarami iluatsillugu tassani, imaat Jan malinnaanngitsoortarami taamaalilluni pointinneqattaarpoq. Arsaq portunaajallanneqarniariartoq netsit saatungaanni ingerlatiinnagu natermut tutseriarneqartarami. Taakkua Jan Enoksenikkut portunaallatsiagaat Carsten Andersenikkut iluatseqattaarpaat. Maanna tassa pointit sisamanik nikingaarusaarlutik sætsit aappaat ingerlappaat. Tassa tappiunga killikkaanni 18-19 tassa ajorsarnissaq ajugaanissarlu ungasillissarluni. Tassa taamaammat nuannersortaa badmintonimi. Taamaalilluni aamma uani Jan Enoksenilu Nuunulu Simsini tassani aamma massakkut ingerlapput massakkut 16-18. Aap. 15-18, 16-18. Tassa aamma Inuusuttuaqqat arlallit taanna misigisarpaat ajugaalersutut inissikkaluarluni apuutinngilaartarnera. Immaqa pissangalersoornermut, naammassipallakkusunnermut. Kukkunerit pointinik naleqartut takkutillattaalersaramik. Taamaalilluni immaqa 18-14-ikkut tamakkuninnga siuaqqagaluartut ilaatigut angutissinnaasarput. Tassa maanna pointimik ataasiinnarmik nikingalerput. Tassa malunnartumik uani Jan Enoksen sukkatsiallanneraa assut malunnarpoq. Qularnanngitsumik uani arsaq anigunaraluarpoq. Imaat Carsten Andersen anaasaa. Aap, tassa pointimik pissarseqqissagunik sæt aappaannaat ajugaasussaallutik. Suu, maannakkut una uani aallartitsipput. 20-20. Tassalu 22-moortussanngorput maannakkut. Tassa pointinik marlunnik amerlanerusariaqarput ajugaassagunik taamatut 20-20 naligeereernermi. Kisiannili 30 tikillugu taamaallaat taamatut ingerlasoqarsinnaalluni 29-29-rtoqarpat 30 pointeqqaartut ajugaassallutik. Maanna uani iluatsissagunikkut ajugaasinnaallutik. Iluatsinngeqqalaarpaat tassalu 21-21. Taamalu 23-moortariaqalerlutik. Sungiusaasuat Anna Peter tunuani ugguartupilussuuvoq. Aap. Tamatumuunakkut Carsten Andersenikkut Arnannguaq Abelsenilu sætbolteqarput uani iluatsissinnaagunikku. Sæt aappaa ajugaasussagaat. Saavernera iluatsinngeqqalaaramikku 22-22, taamaattumik 24-moortariaqalerlutik. Aappassaa Jan Enoksenikkut. Aap. Matchbolteqarput. Anivoq. Uniorlugulu. 23-23, tassalu 25-moortussanngorlutik. Immaqa pissangalersoqqalaartoq Carsten Andersen. Aap, suu. Nangaariallattaalaarami. Uniorpallalaartaramiuk. Tassalu arsaq aamma. Tassa bronzennapput. Bronzennapput. 25-23 ajugaallutik. Pilluaqquagut U17-ini ukioq manna bronzennattut tassaasut Jan Enoksen, NBK, Nanortalimminngaanneersoq, iligalugu Nuunu Simonsen, Arsarnerit, Nanortalimminngaanneersoq, taavalu nummer 4-nngorput, Nanortalimminngaanneersut NBK-meersut Arnannguaq Abelsen aamma Carsten Andersen. U17-it naammasseriarpata arnat inersimasut iligiiaarlutik unammissapput. På bane 2, der skal vi have Aatsaaginnaq baanip saniani unamminermi naammassisumi arnat angutillu inersimasut akuleriillutik iligiiaarneranni B-67-iminngaanneersut Mininnguaq Kleist aamma Susanne Valbom bronzennapput, ajugaaffigalugit Aviaja Geisler aamma Tom Nielsen aamma B-67-iminngaanneersut. Tassa unammisussat maannakkut uani pissartanngorniunnermi badmintonimi malinnaaffigisassat tulliat aallartissavoq Erninnannguaq tassa. Tassani unammissapput arnat ilagiikkaarneranni inersimasuni. Tassani Bronzennaniuttut malinnaaffigissavagut. Unammissallutik uani Hevi Broberg, Victoria Rafaelsenilu ABK-minngaanneersut Aasianniit unammissallugit Juliane Brønlund aamma Tina Madsen Ilulissaninngaanneersut JBF-imiit. Taakku piareeriarpata unammineq aallartissinnaanngussavarput. Yes. Uani unammiseqattaarneri taamatut unillatsiarneqartarneranni tassa periarfissaqarpugut uani aamma assigiinngitsunut oqaloqateqallattaassalluta uanilu aamma periarfissaq iluatsillugu uani oqaloqatigilaassavarput Miniknnguaq Kleist aatsaannguaq arnat angutillugu ilagiikkaarneranni bronzennallutik, bronzennattut. Aajuna aatsaarluinnaq inersimasut arnat angutillu akulerillutik ilagiiaarnerani bronzennattoq Miniknnguaq Kleist. Unammineq qanoq ilissinnut ingerlava? Tassa ajugaagummi, nuannerpoq. Unammineq aquttutut tassa misigivunga aqutsilluta. Taava sætini marlunni tassa ajugaavugut. Eqqaamanerlunngikkukku unammisagut 17-18-eraarput, taamaattumik tassami qanilaarpoq kisianni misigiusimavunga kontroleqalaarluta taama. Tassa klubbeqatigigassiit ilisarisimangaatsiarpasi qanoq unammissanerlugit qanoq pilersaarusiorsimagisi? Tassa immitsinnut oqarfiginarsimavugut imaattoq. Tassa Susanne qangali mixed-doubleqatigiittarnikuugatta. Taava immitsinnut oqarfiginartarpugut tassa uagut unammeriaaserput atuinnassagipput. Taava soorunalimi naleqqussalaartarparput ilaannikkut unamminerup ingerlanerani takusinnaagaangatsigu qanoq unammeriaaseqarnersut. Uani soorlu Tommy serverfigigaangatsigu naatsunik tunniussiaq imaluunniit akigaangamitigu taanna siullermik piareeqqaffigisimanngilarput kisianni naleqqussarput taava kingornatigut tassa ilikkariartuinnarparput. Ullumikkut aamma illit angutit ilagiiaarnerani finalemi unammeqataasussaavutit. Unamminerpassuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani. Unammersuarnerit maanga killinneranni timissigut qanoq inissisimavisi? Qanoq ilumut tusaanngilaq. Qasujaassutsikkut qanoq inissisimavisi? Tassa uanga aalajangernikuugama taamaallaat doublemik unammisassallunga. Tassa miximi doublemillu. Singlinngilanga. Taamaattumik friskiunerulaarpunga. Kisianni takusinnaavakka makku unammisartut ilai, rækkini pingasuni ilaasut, peqataasut, qasoqqapput, malunnarpoq. Aamma atisaajartarfimmi uku tarnutit, kissassaatit, assut malunnarpoq atorneqarluartartut massakkut. Inuit qasoqqapput. Tassa ukioq manna B-67 unammersuarnermik aaqqissuisuuvoq, ilissi klubbimi ukioq manna pissartanngorniunnissanut unammisartutut piareersaatissi qanoq issimappa? Tassa nalinginnaasumik soorunami sungiusartarpugut kisianni aamma immitsinnut oqarfigineqartarnikuuvugut tassa maani Nuummi angerlarsimaffitsinni ilaa unammisussaalluta takutitsilluartariaqarluta, angusarissaartariaqarluta. Taava malunnarpoq sungiusaraangat inuit sukataarnerulaartartut. Aamma soorlu ullumi malunnartumik ingammik inersimasuni angusarissaarpugut, angusarissaartussaavugut finalemi tassami eqqaamanerlunngikkukku immaqa tamaasa B-67-ermiunut unammiffiusussaapput. Tassa pikkorissut arlalissuullusi B-67-imi taamatut naligiillusi unammisarnersi qanoq sungiusarnermilumi aamma taanna qanoq sunniuttarpa? Tassa marloqiusaavoq, sungiusaraangatta uani baanini tallimaapput maani timersortarfimmi aallartikkaangatta tassa doubleliinnarnik unammisarpugut. Ilaanni utaqqisuqartariaqartarluni amerlagaangatta tassa tamakkeraangatta. Taamaalilluni ilaanni doublelini taanna iluaqutigisorujussuusarparput. Aamma soorunami taava singlelini pikkorissunut ulikkaarpugut. Kisianni soorunami aamma klubbini allani soorlu JBF-imi amigaateqalaarpugut pikkorissunik taakku maqaasilaarpagut. Pilluarit bronzenannissi. Qujan. Tassa Nuummut Mininnguamullu qujavugut taamatut apersullatsialaarnerannut, tassa maanngaanniit ilisimatitsissutigissavarput unammineq uani bronzenanniunneq programmerput malillugu aallakaatittussaagaluaratsigu Unammineq nummer 465, tassa arnat ilikkarnerani inersimasut bronzennanniunerat, kisianni ajoraluartumik paatsoortoqarsimanera peqqutigalugu taakkulu unammisussat suli apuussimannginnerat peqqutigalugu unammineq alla tigussavarput, tassaasoq unammineq nummer 464, arnat ilikkaallutik U17-it bronzennanniunerat. Tassanilu unammisut ukua malinnaaffigissavagut, tassaasut Nalu Sørensen aamma Silvia Jensen, SAK Sisimiuneersut, unammissavaat Magdalene Johansen, KS11 Kangaatsiaminngaanneersoq, ilagigalugu Arnannguaq Abelsen, MBK Nanortalimminngaanneersoq. Tassa Mininnguaq aamma uani ukiorpassuanngortuni aamma malinnaaffigiuarsimavarput unammersuarlunilu peqalaasartoq. Assut aamma nersunarpoq taamatut oqaatigalugu suli peqataajuarnera. Aamma kisianni aamma oqaatigissavara badmintonertarunnaarama inuusuttorsuit aallartinnikuuvoq pikkorillunilu aamma Danmarkimi aamma unammisartuunikuunini peqqutigalugu aamma taamatut ingerlattuarpoq. Kisianni soorunami aamma takusinnaavara aamma tappikunga ingerlaartoq. Minikassarnianngikkaluarlugu kisianni soorunami aamma inuuninni malillugu aamma aalajangersimavoq tassa ilikkarnerinnarni taamaallaat ukioq manna uani unammeqataaniarluni. Tassa siorna unammisaqattaarnermini malugisimagamiuk unammisaqattaarnerit taakkua annertuallaamik timimminut sakkortuallaarujussuaq, taamaammat ukioq manna aalajangersimavoq taakkua mixed-doublemik, herredoublemik unamminerit imaat ingerlanniarlugu unammeqataaffiginiarlugillu. Tassa uani bronzennapput mixed-doublemi. Taavalu pissartanngorniutigitussaappat ilanilu Frederik Elsnerilu ualerup. Tassalu U17-it bronzennanniunnerat aallartippoq. Ingerlatiinnaavik aatsaaginnaq. Tamarmik ataatsimik pointinnapput. Takusinnaavara aatsaaginnaq bronzennanniuttussaallutik aallartittussaagaluit. JBF-iminngaanneersut Juliane Brønlund aamma Tina Madsen piareersarlutik. Bronzennanniunneq maanna aallartissinnaanngimmat tupinnanngitsumik pakatserpasipput. Aap. Unammisassatik piareersimanngimmata. Taava taamaassooq ullaarli maanga iseratta. Qujanaq qaangilaaginnaraa Juliane maanga iserpoq. Suu. Timersortarpissuarmut. Piareersarujoorluni. Maannakkut tassa uani SAK-minngaanneersut Nalu Sørensen, Silvia Jensenilu arsamik aallartitsereersut. Magdalene Johansenip Arnannguaq Abelsenillu arsaq atermut tutsikkaat. Arsamik aallartitsunngoqqipput. Malunnalaartarpoq soorlu taamatut inuusuttuaqqat malinnaaffigalugu tamaani. Ilaatigut nipaappasillutik pissuseqartarneri, qularnanngitsumillu aamma uani TV-miilernertik immaqa aamma ippinngisinnaavaat. Kisianni tassa oqaluttuarisinnaavarput kikkunnut tamanut aamma taanna unammissuseq, piumassuseq atuuttuartarmat taamaammat aamma unammileraangatta arlaatigut sutigulluunniit qassiukiaraluaratta tuluunniit Taamatut TV-miilerluni siullerpaamik pissanganartorujussuusarpoq misigissutsigullu aamma ima pilersitsisarluni. Taamaammat ilaannikkut soorlu taamatut aallartikkaangamik pissangarpalullutik pissuseqartarput kisianni unammineq aallarluariaraangat taava tassa nalinginnaasumik takutitsisarnerit ingerlaqqilertarlutik. Massakkut Naalu Sørensen Silvia Jensenilu Magdalene pointimik ataatsimik siuaqqalaarput arfinileraqqallutik. Maanna tamarmik arfinileraarlutik naligiilerput bronzennanniunnermi. Aatsaannguaq aamma ungasissorsuunngitsukkut unamminermi naammassisumi U15-it arnat ilagiiaarneranni bronzennanniunnermi Nattoralimmiut Paamiuninngaanneersut bronzennapput, tassaasut Nuka Georgina Jensen Nukaaka Hegelundilu unammillugit Karoline Josefsen arsarnerit Narsaminngaanneersoq aamma Nivikka Abelsen NBK Nanortalimminngaanneersoq. SAK-minngaanneersut maannakkut qulingiluaraarlutik siuaqqalaarput arlatik arfineq-marlunnik pointeqartut. Maanna pointimik ataasiinnarmik nikingaqqilerput. Tassa soorlu qularnanngitsumik isiginnaartussaasinnaassagaa tassa eqqatsinni aaqqissuisut badminton, B-67 badminton aaqqissuisui GPU-llu siulersuisui aqutsisut. GPF. GPF aaqqissuisui ulallaarlutik tassa ulapputiinnavillutik tamaasa ataqatigiissaartillugit tassa ingerlappaat. Suu, unamminerit 487-iummata ataqatigiissagassarpassuupput unammisussat, dommerissat, allallu ikiuuttussat. Maanna SAK-minngaanneersut Naalu Sørensen aamma Silvia Jensen 11-nik pointeqarlutik siuaqqalaarlutik minutsi ataaseq oqaloqatigiissinnaatitaat. Tassa pointit aqqarngat anguneqaraangat sætip iluani minutsi ataaseq oqaloqatigiittoqarsinnaasarpoq. Mister Silassen aamma tassa ukiorpassuarni ingerlareersuni aamma peqataajuarluni SAK-rmiunut aamma maannakkut ukioq manna ingerlatseqataalluni suleqataavoq. Taamatuttaaq aamma illuatungaani Michael Abelsen. Nanortalimmiooqatiminut taamatuttaaq aamma Martelin Johansenimut sungiusaasuulluni uani ingerlatsisuuvoq. Tassa 12-10 Sisimiormiunut. Tassa ilaanni isiginnaarlugit malinnaaffigalugit inequnaartaqaat taamatut isaasilerlugu imaat pissuserisartagaat ilaannikkut takorloornartarpoq nammineq taamani aallarteqqaarluni badmintonertaleqqaarnermut unammisileqqaaraangatta taamatut pissuliorsortarneq. Maannakkut SAK-minngaanneersut Naalu Sørensen Silvia Jensenilu pointinik sisamanik siuarput. Pointit aqqarngat tikillugu naligiittorujussuusinnarlutik maanna siuariartupallattorujussuanngorput. Silvia, Naalu Sørensen arsaq aallarteriaqattaagaasa uterteriartarnerat unammisaasa ajornartorsiutigilaaramikku inissilluataaqattaaramigit arsaq aallarteriakkani. Maannakkut 19-11-imik siuarput. De næste, der skal være klar, det Og så er det en guard U16, David Kielsen. Hvis I er klar, så må I gerne komme her og sige det til mig. Ejmi og Karoline og Mubarak og David. Er I her? Så kom op til mig. Torrallavillugu aamma tigullugu aamma. Aamma Aamma sakkukinaalaarlugu uani. Pointi ataasiinnanngoraluarlugu setsimik ajugaanissaminnik. Aap. Tamarmik nuannararpalugillugu. Aap. Unammileraluarput. Tassa maanna setsi siulleq naammassivoq. Aap. 20-13. Taavalu oqaloqatigiillatsiareerpata setsit aappaat aallartittussanngussaaq. Tassa uani takusinnaasarput illugu issiavitsinninngaanniit Michael Abelsenip uani innersuuppai neqeroorsimaarneroqqullugit, putukkuminnik nikorfanerullutik taavalu katsiatik talerput qummoorlugu arsap sillimaffiginerunissaa eqqarsaatigalugu taavalu imminnut paaralutik, sanileriillutik pigunik piareersimanerullutik pissusersornissaa anguniarlugu taamaalillutik angusarissaarnerunissaat anguniarlugu aamma anden setsimi. Tassa Sisimiormiut uani SAK, Nalo Sørensen aamma Silvia Jensen aallarteqqaassapput, første sæt 21-13-imik ajugaarnikuullugu. Portunaallatsiarmagu Nalo Sørensenip arsaq aallarterniakkani portunaallatsiarmagu ingerlatiinnavik arlaasa teqeqqavinut inissilluareerpaat. Maanna marloraarlutik siuarsimalerput. Aallartilluareqqipput. Første sætimi aamma uani unamminermi aallartilluareerlutik aamma maannakkut aallartilluaqqipput, tamatumuuna tassa ingerlaannavik 3-0-imik siuarlutik. Aamma portunaallatsiaramiuk tassa ingerlaannavik Silvia Jensenip ammuinnaq smasherlugu pointinnapput. Maanna pointit pingasunik siuarsuaqqilerput. Ingerlaannarli illuanooqqilluni. Tassa taakku arsaanni aallartitseriaasarnerit sivisoorujussuarmik sungiusagassaasarput. Ja. Portunaallatsiarneri arsap aalajangersimasumik portussuseqarluni inissilluartarnissaanut sungiunniarnissaa sivisoorujussuarmik sungiusagassaasarput. Ja. Qinersimasumik ilaasa ilaatigut tassa unammisartuunertut naammassisarpaat suli inissivinnagu. Ja. Joo. Iligiiaarnermi pingaartumik pingaarutilerujussuugami arsamik aallartitsisarneq. Tassa una aallartitseriaaseq killormut saatillugu katsia sapernartorujussuuvoq, sivisoorujorujussuarmik sungiusagassaalluni. Martha skal være varme op også. Nukaak Lund, Sverige og David Kielsen, de skal alle sammen varme op. Maanna pointinik pingasunik siuarsimaqqilerput arfineq-marloraarlutik. Morten Johansen aamma Arnannguaq Abelsen. Tassami suloqarnermi allanngortoqarujussuarisaarsinnaasarami setsimi siullermi ingerlalluataaraluartut ilaatigut setsi aappaani aallartinngitsuusavittarput taamaalillutillu setsi pingajuat aqqusaartariaqalertarlugu. Tassa badmintonimi unammisartuussagaanni aamma piumassuseqartorujussuusariaqarami inuttut, sungiusarumassuseqartariaqarlunilu taavalu aamma minnerunngitsumik ilaanut qujanaq tassa qarasaarsornartorujussuugami aamma badminton unammilluni tassa arsaq sukkasoorujussuarmik ingerlapallattarnera eqqarsaatigalugu, periasaarnermi anaaseriasaarnermi sumut inissinnissaa taavalu tullissaanut qanoq inissinnissaq. Taamaalilluni arsaq inissitsinnagu anaasinnagu aamma tullissaa eqqarsaatigereerlugu pisassaagami. Taannartaa inersimasut ualeru pissartanngorniutilerpat taannartaa tassa sukkasoorujussuarmik takussavarput. Maannakkut Martulin Johansen Arnannguaq Abelsenilu qulinik pointeqarput. Silvia Jensen takkaajukasiami ilaminni naleqqiullugu pikkoreertarpoq ukkun saneqatungaatigut saaminnut talerpialungaatigut tigoriasaartarneri assut. Tassani takusinnaagaluarlugu soorlu aallarteqqaasut siusoorujussuarmik badmintonertarnikuunngillat taama kisiannili ukua pissuserisut badmintonermik atorneqartartut takusinnaavagut taamaalilluta aamma aallarniutigereersimagaat pigilereersimallugillu. Fartissatsimillu aamma taamatoqqissaaq naligeeqqissaarlutik uani unillatsiarput. Tassa taanna bronzenanniut siulliit malinnaaffigisatsinnik takuarput. Sætsi aappaanni ajugaanissaq qanillisuuleraluarlugulu taanna apuunniartarnerat unamminerup naammassivinnissaata tungaanut taama eqqarsarluartigaluni unammiinnaavinnissaq arlalinnik ajornakusoortinneqartarpoq. Inuusuttuaqqani inersimasut tikillugit. Tassa uani aamma unillatsiarnermi Samuel Silasenip uani aamma tassa aatsaannguartut aallartikkamik anisatsinut aallartinngitsaarnermi tassa catchiat qummoorlugit piareersimallutik saavernissat iluamik aallartinneqarnissaa soorlu uani taamatut pisut. Tassa 12 tiimit maannakkut siuaqqapput. 13-10. Ukua saavit oqallaqattaavillugit tunniuppaat 14-10. Killerpiannguani tutsikkamiuk SAK-miut tamatumuuna naappallaartumik inissinnasorileraluarpaat. Aap. Saavit sisamat kusanarluinnaqqissaartut. SAK-miut maannakkut tassa 15-eraarput. Tassa una aamma Silvia Jensen uani servia takusinnaavarput svipsaamik taasartagaa. Tassa naatsunnguamik serverniartuusaarluni ilani akeqqani serverfissani qisuariarniartoq anaapallallugu qulaallugu imaluunniit sanioqqusiinnarlugu tassa taamaalillugu toqqallavillugu serverpaa aatsaannguaq. Tassa uani unammineq naajartornerani uani Martelinillu Arnannguullu siuaqqalaarneranni unamminerit, unammillattaarnerit sivitsoriartorput taamaalillutik aamma soorlu unamminermi iseriartornera uani malunnartupilussuuvoq. Akiuuttarneri taamaalillutik sivitsulaarneranni. Tassa una badmintonermi nuannersortaa tassa arsaq uteqattaaginnalillaraangat smasherisut aappaat qummooqattaaraa akersuunnerit ilungersornerujorujussuit pileraangat tassa nuannersorujussuusarpoq soorlu uani taamatut aamma pisoqartoq. Magdalene Johansenikkut Arnannguaq Abelsenilu maannakkut 20-nik pointeqarput. Uani sætimi ajugaariaannanngorlutik pointit ataaseq taamaallaat amigaatigivaat sætimi siullermi ajorsareerlutik. Iluatsinngeqqalaarpaat. Ja, periarfissaqarpoq uani kukkuallappata Sisimiormiut tassa anisat ajugaasussaavaat. Nanortalimmiut Kangaatsiarmiorlu. Aap, tassa. Nitsi. Qulaatungaa eqquallaarlugu Sisimiormiut taamaalillutik salloqittartipput. Uanilu Nanortalimmiu Arnannguaq Abelsen. Taavalu Magdalene Johansen, Kangaatsiaminngaanneersoq, KLM-inngaanneersoq, 46 ajugaavaat, 21-16. Sætsi pingajuat aalajangiisoq aallartitsinnagu unammisutut oqaluuteqqissaarpaat. Tassa ukua U15-iupput, U17-iupput isiginnaakkagut. Taamatut ingerlaannassaguni qularnanngilaq ukiut tulliuttut aamma tusarsaallattaalerumaarput inersimasut unammersuarneranni. U17-imeereerunik tulliani U19-inut aamma peqataasinnaassapput. Tassa uani nuanivippoq taamatut isiginnaarlugit qanoq imminnut oqaloqatigiillutik pisarnerat siornatigut taamatut annerusumik ileqquusumanngikkaluartoq maannakkut soorlu tapersersornerullugit avataaninngaanniit qiimmassartarlugit kaammattortarlugit taamatut ingerlatsisarnerat aamma alutornavittarpoq maannakkut ulluni makkunani taamatut ingerlatseriaatsit meeqqanut inuusuttunullu. Tassa meeqqanut inuusuttuinnaanngilaq kisianni aamma inersimasut taamatut nammineerneq aamma sungiusaasoqartuaannavippoq taamatut palinnaasunik arlaatigut ilitsersuullutik. Aamma una pointit aqqarngata angunerani minutsit ataaseq oqaloqatigiilaarnissamut piffissaq periarfissaatinneqartartoq. Aamma unamminermi ilaatigut allanngorataarsinnaasarpoq. Aamma taanna assersuutigut taasinnaavarput volleyballimi atorneqarpoq timeoutilaartarneq aamma assammik arsarnermi. Taamaalilluni inissillugu unamminissamut isumaqatigiissutaareersut eqqaasitsissutigeqqilaarnissaannik imaluunniit arlaatigut naleqqussaqqilaarnissamut taamaalillutik periarfissaqartarput. Ilaatigut arlalaarluta unamminerit siulliit marluk malinnaaffigisatsinnik takoreerpagut. Pointit aqqarngat angusarpaat ilai pointimik ataasiinnarmik siuaqqallutik. Taavalu taassuma kingorna uani takuagut, sættimi siullermi Naalu Sørensenikkut Silvia Jensenillu siuariartupallattorujussuanngorput pointit aqqarngata kingorna aappassaaneernerminnilli, sætsi aappaanni Magdalene Johansen Arnannguaq Abelsenilu ingerlalluataarnerulerlutik. Tassa malunnartorujussuuvoq imaat uani isiginnaarlugit. Ima Magdalene Arnannguullu pissuserisaat første-sætimi naleqqiullugu allanngortorujussuuvoq soorlu uani unammineq sungiunnerulaarlugu iserput. Uanilu Sisimiormiut maannakkut imminnut pilaarnerullutik iluatsippallaarioramik suleqatigiinnertik uani. Aamma minutsit attoqqillalaariarlugit illuatungaa toqqippoq. Taamaalillutillu Magdalene Johansen Arnannguaq Abelsenilu pointinik pingasunik siuaqqapput. Maanna akiassutaasut marluinnanngorput. Smasherlualaavillu. Smasherlualaavittarpaa. Piukkunnarluartumik arsaq ingerlagaangat Silvia Jensenip. Aap. Ingerlatiinnarlugu smashertarpaa. Tassa taamatut portunaajallanneqarpat nitseeqqaani tamatigorluinnangajaavi Silvia Jensenip smashipallattarpaa. Uniulaalaarlugu. Ai. Nuummi illorsuaq timersortarfik innukkiartuaarusaarpoq. Ja. SIV isigisaqarluarnarnerpasissut. Ja. Siulliuniarfigipallappaa maanna Isaasuk. Tassa. Naligiittorujussuullutik sætsit pingajuat maannakkut ingerlappaat. Magdalene Johansenikkut Arnannguaq Abelsenilu siuaqqammersuleraluarlutik maannakkut pointimik ataatsimik. Pointinik marlunnik maannakkut kinguaqqalaalerput. Tassalu pointit aqqarngat anguneqarmat oqaloqatigilaarsinnaapput. Tassa una bane to malinnaaffigisarput, tassa ulloq naallugu una pingaarnersiukkat unammiffiit inissisimaneri. Tassa una bane isiginnaagarput, tassa taanna annerusumik ullumi malinnaaffigisoq, tassanngaanniit unamminerit malinnaaffigisussaavagut. Taassuma tassa saniaraatigut tassa bane et-imi kanani, Cafeteria Coop ataatungaani, tassani SIV 100 ilioqqarneqarnikuupput, tassani inuit soqutiginnittut qularnanngitsumik assigiinngitsut unammisaqattaarnerini ilai unammineq ataaseq isiginnaariaraat, ilaasalu ataasikukkaannguit imaluunniit marluk isiginnaariaraat, taamaalillutik nikeraannavittaramik. Tassa unammineq nangeqqippoq, tassanilu Sisimiormiuaqqat 12-9-imik siuarlutik. Ingerlalluaruttorlutik Magdalene Johansen aamma Arnannguaq Abelsen unikaallattuusigamik. Aap, tassa, qummuullattaaleramikku. Taamaalilluni aamma uani Silvia Jensen taama qummuulaallatsiniarput ammut smasherlugit. Arsaq pioneeruutsapajaarlugu arsaq anaasaramiuk. Pointinnatsittarlugit. Eqqorluaraangamiuk assakkortuukasiusarpoq soorlu uani aamma taamatut ilungersoriasaartartoq. Aamma uani takoqqipparput. Pointinik sisamanik siuarput. Tallimat. Magdalene Arnannguarlu unittoortuusipput. Unittoorlutik. Ugguarnerup piani aamma imaattoq periakkatik kukkusaqattaaleramikkit. Tassa unillatsiarnermi tassa point siullerpigaluarlugu aamma tassa illuatungaani tunniuseqqippaa arsaq. Illuatungaani qaqinngitsoormat uani. Tassa uani sætip pingajuanni SAK-miunit Sylvie Jensen pointinnatsisaqattaarpoq, bronzennanniuilluni, bronzennanniarluni tassa akersuuppoq. Pointit ataasiinnaq amigaatigilerpaat. Ja. Bronzennannissaminnut. Ja, taamaalilluni aamma bronzennallutik. Tassa 21-13 første sætimi ajugaariarlutik, taava anden sætimi 16-21-mik ajorsariarlutik, uani tredje sætimi 21-12-imik ajugaallutik, taamaalillutillu Nalu Sørensen aamma Sylvie Jensen SAK-meersut Sisimiuninngaanneersut bronzennallutik. Nummer fire-nngorpullu uani ajorsarlutik uani Magdalene Johansen, KS11 Kangaatsiameersoq, Arnannguaq Abelsen, Nanortalimminngaanneersoq, MBK-minngaanneersoq ilagalugu.